No, Upa, fuck off. Upa, come here. Mix our motor, Zaga. Oh my, Upa, come here, Upa. Vale välja, sä oot teisti valenti käsi. Se on nagu... Look how me run. Look how I run. Mitä sais? Kinda. Ah, I join farm. Now I can shop. Yes, you stupid. I join you farm. Wait. Look, can you come in my car if you join the farm? Hi? You are not qualified. Kas sä yrität liikkua mainimoon? Kuule! This is how you make profit. Tule siia! Oh, mä teen mitäkin! Sä ei tee praegu mitte sitte, kun tule siia. Sä sõidat neist lihtsalt üle ja... Posi välja! Tule välja! Oota, kuidas sa teed? Tule välja! Tule! Oh, lower harvest! Mine sinne sisse! Mikki on sulkin. Ja taika! Kukkar on olemas, mulla on vaja treineri. Ma lähen lihtsalt kuskine farmi ütlen, et keegi kartul tahab. Ei, see ei tööta nii kartus. Mul on toorkest kartul üles kus. Ma lähen traktori. Miks ma mingi liigutada ei saa? Kes see õlline on sees? Kes see õlline on sees? Kuidas neid teha? Sa ostad, sa ei tee. Kuidas? Mine kiiremi, mul sa passid seal. See on aega! See auto on veits loll. Oh my god. Kas te maja ei kõnta? Miks? Miks? See on mi... Mida sa tegid? Miks sa siia asjad selle? See oli ainult... Mida sa tegid? Mida sa tegid? Tegin väikse mäe siia. Mida sa tegid? Kas te olete rahul? Mis ei segi siia sisse mind? Palun eemalt! Pane see eemale! Ma ei saa! Aines, sõida sellega! Kas seal mahega saab teha üldse midagi või? Ma ei usu. Ma arvan, et sa osad lihtsalt panni hävida. Sleep! Sa saab mingi puhata siin. Nagu see ei ole väga kasu. Kurad! Aines! Aja mulle see alla nüüd! Auto, see maja või? Ma lähen ostan midagi, mingi sailo veel. Sa tegid selle nii sitasti selle maja, kui üldse võib. Ma ei teinud, siis sa tuli. Sa ei üldse ei saa muuta kuidagi ainult. Ma lähen vaatan, äkki sa on. Kas te näed? Okei, no see on parem kui kurrad. Maja on. See sailo! Ma ei saa aru, miks ta mähetab selle alla. Ma ei teinud seda mäge ise. Miks meil neli inimest on? Ha? Või ma olen ainuke, kes seda näeb? Oh my god! Kas teil on ka üks? Kuidas keegi peaks siia saama? No, see on sinu probleem juba. On tõest. Kas sa seda maja eemaldada ei saa? Ma jään selle asjaga kinni siia. Parem ole. Ei, meie kõik kroppi teevad siia. Me ei väga hästi. See on see kartus. Nii. Ja ei, nüüd unloadi, see näitab sulle mingit nukku seal. Left click ja I. Kumba left click? Left control. Potatoes is not accepted here. Fire work. Oota, kasi välja. Rekis tutorial pead tegema. Tips sai. Oh, kuule, ma palkasin meile töötaja. Sa palkasid töötaja? Jaa, ta tegutseb töötaja. Meil on auto keselt põldu. Jaa, mina tegutseb. Ära lükka mind. Ta võtab 9 dollarit. Ta on välis odava hoor. Lähme. Oota, parkime siia mäe peale ja ostame tutika. Ei, kuula, ütleme, et me müüsime selle vana maha. Oh my god, sa saad üles sõita siit või? Mida on? No way! Physics of that. Okei, siis. Saad üles. Ma tulen, jah. Oota, ma lähen ostan laenuga selle teisega. Ei, ära osta. No ta ei saa aru, see on laenuga, see läheb mingi
maksta, laenu peab tagasi ka maksma. Ütleme, et me leidsime tänavalt selle. Lamp on raha palju vähem. Mis värv ütle? Tume sini. Must. Üleni must. Ei, ma valge. Saite hakkama. Oh, tele siia. Tead küll kuhu. Issa, mis sa tegid? Mida vittu te korraldate? Miks ei näe? Kus te raha saite? Mida sa teha ürit? Mida sa teha üritasid? Panen nüüd peale. Nii kalluta, mida sa teed? Nii, oota nüüd, ma teen nüüd trippi. Nii, edet. Mida sa teed? No tee, oota, no tee, no tee! Mitä sitä mun sattuu? Kurat, mä panen aistas 4 vaadet. Sinä se teetat hästi. Ainesi ka rahulikult ümber. Ainesi väikse pisikese tiiba killukese portlifti. Minu portlifti kõrval on sinu oma nuit. Jah. Pete!